Là, je veux faire voir que j'étais vraiment un agent de trésorerie rigoureux. Voilà, là, je faisais tout ce qui est versement en espèces. Là, la base de données 2019, ديال tous les salariés et les RIB de salaire. Là, tout ce qui est acompte. IS, là, tout ce qui est Afriquia, SMDC. Là, tout ce qui est alimentation de caisse. Là, tout ce qui est alimentation de compte. Là, tout ce qui est fournisseur. Là, tout ce qui est avance sur commission. Là, tout ce qui est avance. Là, tout ce qui est avis d'arrivée. Là, tout ce qui est leasing. Là, tout ce qui est avance sur bon de commande. Là, tout ce qui est caisse dépenses. Là, tout ce qui est caisse recette, alimentation. Là, tout ce qui est centre de coût en manipulation, ce qui concerne le contrôle de gestion. Là, tout ce qui est certification de SEC. Là, la CMIR, deuxième tri. Là, tout ce qui est compte transitoire. Là, tout ce qui est cotisation mutuelle. Là, tout ce qui est droit de douane. Là, tout ce qui est droit de douane. Là, tout ce qui est enseigne. Là, tout ce qui est demande fourniture. Là, tout ce qui est demande certification. Là, tout ce qui est différence de règlement. Là, tout ce qui est divers événements RP, avance sur bon de commande. Là, tout ce qui est DMP, droit d'enregistrement. Là, tout ce qui est dons non courants. Là, tout ce qui est dons non courants RP. Là, tout ce qui est droit de douane. Là, tout ce qui est droit d'enregistrement. Là, tout ce qui est certains fournisseurs ou bien prestations de services. Là, tout ce qui est encaissement mutuel, Wafa Assurance. Là, tout ce qui est enseigne pour le trésorier. Là, tout ce qui est enseigne pour le trésorier. Là, tout ce qui est enseigne pour Taxe Pro. Là, tout ce qui est État, IGR, DGI. Là, tout ce qui est Maroc Télécom, IP. Là, tout ce qui est IS troisième acompte. Là, tout ce qui est les RIB, les mois. Tout ce qui est loyer. Tout ce qui est loyer, tout ce qui est mainlevée, tout ce qui est mise à disposition, tout ce qui est mutuelle premier trimestre, tout ce qui est mutuelle en général, SSCA, tout ce qui est note de frais, tout ce qui est frais personnel, tout ce qui est frais avance acompte, tout ce qui est prélèvement, tout ce qui est prélèvement, tout ce qui est prélèvement, tout ce qui est ordre de virement, tout ce qui est ordre de virement, tout ce qui est note d'honoraires, tout ce qui est note d'honoraires, tout ce qui est RAS, DGI, tout ce qui est receveur de douane, tout ce qui est remboursement crédit, tout ce qui est rémunération personnelle, tout ce qui est retraite complémentaire, tout ce qui est RIB salaire, tout ce qui est STC, tout ce qui est Sibena, tout ce qui est SSR, salaire, ordre de virement salaire, tout ce qui est loyer, tout ce qui est RP, manifestation, taxe d'habitation et taxe service, tout ce qui est taxe pro pénalité, tout ce qui est taxe professionnelle LLI, tout ce qui est TVA due, tout ce qui est validation et pointage, tout ce qui est virement reçu, alimentation de compte, dans ce qui concerne les encaissements, tout ce qui est Wafa Immobilier, tout ce qui est SSR.